Hér eru nokkra ástæður af hverju þú ættir ekki að reykja. Það bil 80% reykingamanna byrja að reykja fyrir 18 ára aldur. Yfir 80% þeirra vilja hætta að reykja. Ef þú reykir, færðu minna þol og úthald. Reykingar geta valdið hósta og lungnakvefi. Vinir þínir verða fyrir óþægindi vegna óbeinna reykinga. Ef þú reykir þá getur fengið gula pitta, gular tennur og tennirnar þeirra geta losnað. Óhreinindi í lungum geta leitt til skemmda. Reykingar valda vondri lykt á húð og fötum. Sá sem reykir styttir líf sitt að meðaltali 11 mínútur fyrir hverja sígarettu. Það er meiri tími en tekur reykja eina sígarettu. Þeir sem reykja lífa að meðaltali 10-15 árum styttra en þeir sem reykja ekki. Þú eru andfúll ef þú reykir. Þeir sem reykja fá líflaust hár. Sá sem tekur það ákvörðun 18 ára gamall að reykja ekki og sparar peningi sinn mun eiga 50 milljónir eftir 4 áratugi. Það kostar reykingamann 438.000 krónur á ári að reykja einn pakka á dag. Árlega deyja 200 manns á Íslandi af völdum reykinga. Ef þú reykir þá veldur það meiri líkum á grárri og óhreinni húð og meiri líkur á að fái bólur. Notaðu þinn eigin haus og vertu tóbakslaus!